Autoridade lokál suku Bikeli preokupa ho kondisaun estrada ne'ebé aat no falta bee moos. Xefe suku Bikeli preokupa ho kondisaun estrada ne'ebé liga entre suku Bikeli ho suku Beloi ne'ebé ho kondisaun aat tebes hodi difikulta movimentu transporte ba iha suku referidu. Daniel Martins haktuir nia parte hato'o ona asuntu ne'e ba Ministériu Obras Públikas, maibé to'o oras ne'e seidauk iha resposta. Estrada husi kapitál autoridade mai iha suku ida-ne'e, estrada ne'e seidauk iha be reabilitasaun. Seidauk reabilitasaun tanba husi Beloi, suku Beloi mai iha suku ida-ne'e, kuaze ke estrada ne'e liuhusi foho. Tanba ne'e, iha tempu udan ne'e fó risku ba komunidade sira halo movimentu, i daudaun ne'e ita-boot sira bele haree direta katak situasaun ka kondisaun estrada husi Beloi mai iha ne'e ne'e. Ne'e ita ko'alia ba kapitál de'it, mas seidauk ko'alia ba sira aldeia sira iha remotas ne'e, estrada. Maibé ida-ne'e hanesan ami-nia preokupasaun ami hato'o de'it, ne'e liga ba problema sira ne'ebé maka komunidade sira hasoru iha baze. Aleinde problema estrada, líder komunitáriu ne'e mós preokupa ho falta bee moos ne'ebé komunidade suku Bikeli hasoru. Tanba oras ne'e daudaun aldeia rua husi aldeia haat iha suku referidu sei konsumu de'it udan-been. Bee moos. Tanba problema bee moos ne'e iha suku ida-ne'e iha komunidade balu konsumu bee moos liuhusi sistema perfurasaun. Depois aldeia sira seluk fali ne'e sira utiliza de'it udan-been. No aldeia ida fali foin daudaun ne'e governu lansa ona programa transformasaun tasi-been ba bee moos, atu nune'e bele fó ba komunidade sira hodi utiliza. Maibé ida-ne'e ita ho sistema oioin sira-ne'e ita seidauk bele garante katak komunidade sira asesu bee ho di'ak. Entretantu, suku Bikeli kompostu husi aldeia haat ho totál populasaun 2000 resin. Mateus Romário, Tomás Sarmento, GMN.